Tov. Ha sei pou tin chomcha cha sei u tin na. Parashat Besalach a pan u tin, Besalach sunga chun Sabbath chungchang thu toh, jou teng le Tu Bishvat chungchang thu toh sei leu hen. Remix bol u tin. Tun masapen in, amasapen a kapat nomna chu Parashat Besalach. Besalach tipa chu kon eisol doh u ham ti chu. Vahi Besalach Paro et Ha'am ti chu. Pharaoh in eisol doh u ham, Pathen in eipui doh u ham. Question chu ipi ham ti ahile. Pharaoh in asol doh chu koi ho ham ti ahile, Erev Rav ho ahi chu. Erev Rav ho na, giur abolsah ho loi chu. Che uvin lang, giur bol uvin lang, Am Israel te chu Israel hoilai che jong leu, aum umnauva nasuhboi jing jeng diu. Muntin gamtin a, a Juda hinau nasuhmang got diu tia hi influence abol ho loi chu ahi ti chu, asol doh ho loi chu. Ale tun, thusim khat in pan leu hen. China lengpa khat hin, hiche China lengpa hin chapa anei lou. Ama la thi ding hita, ama thi jou teng le aleng hina aban jop ding umlou ahi chu. Chijeh a hi chapa la neilou ahi jeh a, chanu jong neilou ahi jeh a chu, agam sunga hi mipi jouse hi akou khomsah e ti chu, minister pa hi thu pe in tin. Mi jouse hung kikhom tau, mi jouse hung kikhom ho chun, nachateu nanpui soh kei diu tia hi thu ape. Khat ten jong achateu thu anpui soh kei uvin tin, athupeh dungjuia chu, akitep nikho dungjuia chu, hung kisukhom u ta chu. Hung kisukhom ni uva hi lengpa in, veuvin. Kei bana hi chapa la kanei pon, chanu la kanei pon, kei bana China gam hin vekol ding. Lengpa ding kalheng nom in, hijeh a chu tunia hi muchi kanpeh diu, hiche muchi hi nankitu chet diu, abel puma kanpeh diu, nantu diu, lha ijat hijat jou teng le chun nahung kinungle kit diu. Koi tabang hiche pahcha chu, hiche muchi chu, atudoh hoi pen pen pa chu, lenga kitung ding ahi ti chu. Na, hiche sunga chu tui napeh diu, ipi ipi nabol diu, toh kitah natoh diu, bol kitah nabol diu, chu teng le koi kilheng ham ivet diu ahi ti chu. Chuche chu amahon jong muchi chu kichoi uva, abel toh choi uva. Hitia, aphat lhin tokah a chu, tia chu tui piloi, piloi um ta chu. Aphat hung lhing ta, aphat hung lhin nia hi mi jouse chun lengpa koma hung u ta chu. Hung kisutu kit u ta. Pahcha hoi tah tah anchoi soh kei u ahi ti chu mi jouse chu. Pahcha chu hoi a hoi thei jeng. Ale, lengpa hin apha, apha e, lut uvin, lut uvin ti chu lutsah chu. Chikah lah hi lengpa hin, mi ho koma hi, mipi ho koma hi, chomkhat ana khongai ta diuvin lang, pungkal khat, pungkal ni tabang. Kalungthim hin sutheng ta dinge, hung kicholdo ta dinge, koi kalhen ding ham, ti hin kigel ta dinge, tin tin room sunga galut nei chu. A room sunga galut kah hi, a room sunga galut in tin, minister pa, a driver pa toh hin. In polang, in nunglam kot a pat a hi potdoh hon nei chu. Potdoh hon in tin khosung agavel hon. Agamsung agavel hon nei chu. Agamsung agavel hon, thinglhang lang khat hi agavel hon nei chu. Agache hon ahile, thinglhang a chapang khat hin, pahcha bel a chun, apahcha jong chu mut deh duh jeng. Imacha pah lou. Bona gep lha. Hichen chu pha in tin jongle, tia kui deh jeng ei chu, ngui deh jeng ei chu. Hiche pahcha chu, chapang pa in achoi in ana kap e ti chu. Kap kit tan ana kap e ti chu. Atui pi ding e khat na toh chun na. Achoi in ana kap e ti chu. Lengpa jong hiche pa chu gamudoh e ti chu. Gamudoh in tin, lengpa jong gakum a, chapang pa koma chu gache e chu. Chapang pa chun lengpa itobang ham jong het deh lou dan chu. Boi, ipi jeh a nakap ham ti chu. Chapang pan jong, itia hi lengpa in muchi tu ding eipeh uva, katu, lha khat lang lha ni lang tia kaboipi, niseh a tui kapehpi jing ahivang a tia ahung lit nunga gop lha deh ahi ti chu. Hichea chu lengpa in jong, lungkham hih in, lungkham hih, hiche jeh a chu, hiche jeh meimei a chu nakap ham ti chu. Lhaseh a toh, niseh a tui napeh jing jeng ham ti chu. Khat pan jong hinge ti chu. Achuti le hung in, lengpa koma napui nge ti chu. Lengpa koma pui ei ta chu. Che hon ei ta chu. Ama chu lengpa hi ei chu. Apui in tin che ta, mipi lah a chun puilut tai ti chu. Hiche chapang pa pahcha gop nei pa chan na. Ahin pui in tin ahin kailut ta chu. Mipi lah hung dingdoh in tin lengpa in, tuni nikho a hahbol a nahung kibol u, hichan gei nan phah u. Ahoi thei soh kei in napahcha tu ho jong. כל הכבוד לכם, nabon uvin כל הכבוד ati chu. Ale, hinla, tuni nikho a leng dinga lhendoh chu, nangho jouse lah a lhendoh chu, amapa hi ahi ati chu. Chapang pa chu. Chapang pa chu gave tau. Chu langkhat na chu pahcha ngui deh choi ahi chu. Lengpan akhut adop pi kit ahi chu. Hichepa hi ahi tuni nikho a lhendoh chu, ati chu. Ale, hiche a chu lengpan asei chu. Ipi ham asei chu, lengpan iti ahile, na muchi tu u chu a limit um ahi ati chu. A limit um intin hiche muchi chu lhakhat kalval pah thei lou, na. Lhakhat kalval hing thei lou pahcha kapeh, muchi kapeh nahi uvin. Mi jousen ipi nabol uvam. Na muchi u lhakhat jou a abon a hung mut phat na, muchi dang naga choh u ahi ati chu. Muchi dang naga choh uva, natu uva, hiche chu nan choi u ahi ati chu. Hinla hiche chapang pa hi ve tau, hiche chapang pa hi ka muchi peh akhel lou ahi ati chu. Gunchu tah a kitah tah a, hiche ka muchi peh chu atuh chah jing ahi ati chu. Hijeh a chu, muchi Pathen in muchi eipeh soh kei u ahi ati chu. Muchi eipeh pau chu ipi ham iti ahile, i Juda hina pau chu. I Juda hina pau, i Juda kivon dan, Juda hina kiti ho, צניעות kiti ho, Juda lhagao, Juda halakha kiti ho hi, Pathen in muchi eipeh u ahi chu. Hiche muchi pa chu ahoilou phat na chu ipi a ilheh got uvam, Gentile te chondan i copy u toh, ipi pi ibol u toh. Hiche ho jouse chu in copy u ahi chu. O, ken na kamu, namu u chu, Torah simna dinga kapeh uva ahile, lashon hara seina naman u na. Atia, mutomna ding mask eipeh uve chu tulai khang a. Leviticus a ipi. Ji pi ji o. So namdang chondan na copy teng ule ati chu. Leviticus a chu ipi ti kisei am, phahvei pa chu, tiphahvei pa chu. Tiphahvei pa chu ipi ti am le, Kohen pan avet ding in tin, ni sagi akhum tup ding, ni sagi akhum tup ding in tin, ni sagi jou le aga thah vet kit ding. Jou teng le chun, aphat dih lou ahile, ni sagi ma akoi kit ding. 7 plus 7 chu 14 ahi chu. Bidud a um, chungchang thu ahi chu. Jou teng le chun avon asut ding, ane chung gei atum ding ahi ati chu. Mask itu pau hi seina ahi chu. Hiche jouse chu phahvei ho chu ipi a kipan ham, lashon hara kipan ahi chu. Lashon hara isei jeh uva Egypt gam a iga suhchan lou u. Na. Hilou o. Yosef in asopite seiset ahi chu. Sa ne nave tau, sahing sa ne nave tau, numei a kichem nave tau, jongle asei ngai lou pi aman chu chu. Apa koma he he jing ahi chu. Hiche apan songkhol akhuipi pa. Hiche ho asopite ahin seiset set phat na hi apan songkhol akhuipi ahi chu. Kile bul ahi chu. Asongkhol khuipi jeh a khat te in athangset u hilouvin, asopite aseiset set jeh a chu, apa in songkhol akhuipi joh ahi chu. Songkhol akhuipi chu ipi ham tile Messi kiti chu. Messi chu ipi ham tile, tupat punnem ti ham. Tupat punnem hilou pi ta. Lungmul a pat na pat kila doh khuipi kiti ham. Sil na. Hiche sil chu pasim ti chu. Pas mei mei, Messi mei mei ahi ti chu. Pat jang khat mei mei ahi ti chu. Akhut a opi ahi ti chu. Hiche chu ipi vetsah ham, lungtol in ipi vetsah ham ti ahile, lungtol kiti chun, thing lenpi tah jong, aha a, athai vang thei, asuhlhuh thei chu. Na. Ahivanga chu Seir Hasharim a chu ipi isei, Pathen in ipi a, kam eipeh u ham tile, ama vahchoina dinga kam eipeh uve chu. Ama vahchoina thu, ama Torah thu ho isei uva ahile, ama in, hiche ithusei u, Pathen vahchoina la isah ho jal a hi ama in, pon ana kikhui ji ahi ti chu. Von ana kikhui ji in tin, hiche von chu aki-ah in tin, kachaten von eikhuipi u tin, kithangat tah in aki-ah ji ti chu. Chujeh a chu hiche muchi eipeh pau chu. Juda hina eipeh pau chu, i Juda hinau imanchah lou, lashon hara seina iman u. Hiche ho jouse chu. Lashon hara seina iman u. Nami hinau nadeilou uva ahile, tia. Nakam nakeh popo le, Pathen thu ngen, Pathen thu ngen potna naman lou ding ahile, tia, huhbingna ding eipeh uve chu tua hi. Hiche khang chu hung suh ta chu. Hiche ho jouse a kona hi, jildoh thei ngen ahi chu. Ale tun, hiche Makot ho jouse kichai tan tin tu chunga hi. Parashat Besalach hung lhun diu tan tin. Jou teng le, hapta kit teng le khun, Torah in san diu ta chu. Na. Torah in san teng ule ipi ti tam. A elbai jong dimset nei chu Egypt gam a suhchang ihiuve chu. Egypt gam a isuhchan nauva chu amit langkhat kisuhnat loi, akhut langkhat kisuhboh loi, akeng bai loi, dimset nei chu, a elbai dimset nei chu. Mitcho elbai dimset nei chu. Ahivanga chu Torah kipeh a chu ipi kisei em Har Sinai a chu. Mi jouse akeng ading uvin, mi jousen Pathen loupina chu musoh kei uve ti chu. Mi jousen amu a, mi jouse adin thei ta ahile, a elbai ho jouse jong chu Torah jal a kisudam tin ahi chu. Chuti ahile ipi ham, antivirus chu, tulai na antivirus chu. Torah thu hahsa a seiphong ding ahi ti chu. Lashon hara hahsa a seiphong ding hilouvin, Pathen thu hahsa a seiphong ding ahi ti chu. Achuti ahile, Ma'amad Har Sinai hung lhun vah diu ahi ta chu. Hung dam vah ding ta tin ahi chu, tu hapta ni, hapta ni kah ahi. Pathen thu hahsa a isei u ngai tin ahi chu. Tulai tah hi adih dia Pathen thu hahsa ima lah lah ve leu chun. Corona ha vei jong hi vetna hile, Haredi te ngen hi kit nei chu. A population lah a ivetna hile, a corona vei ho jong Haredi te ngen hi kit nei chu. Israel a Haredi te, Hiloni ten Haredi te vet dan a kal a, corona ha vei pen hi kit nalai uve chu. Chuchu ipi ham tile, gulin jong imitmo na pen achu ei chu, ikengkhom in achu ei chu. Nalu hung chu hih be ve ta, nakhut hung chu hih be ve ta. Nakhut hung chu ding hile kan namat ding, alol namat ding ei chu. Nathahat nalang, nathahat nalang la imacha namu lou ei chu nakeng chu. Imacha namu lou, namitcho nalai tahpi chu hung chu ding ahi ti chu. Hiche a chu hung pansa ding ahi ti chu. Hijeh chun Pathen in jong, o, Am Israel te hi ipi hitobang a lashon hara nasei hat u ham. Kami Torah sim ho naseiset u. Naseiset u hile ve tauving, nave lha kit uvinge ti chu. Amitmo nau chu. A witness, i weakness na pau a kona Pathen in manchah ana koi ji chu. Hiche chu Haredi te toh corona hung vei vai le seiset nau sang cheh kit nei chu. Ale tun. I parasha uva hi. Magen Avraham in, Orach Chaim Siman, Shin Zayin Saif Aleph na a chu. Edut HaMizrach te in, eiho Sephardi te in. Juda pasal khat in nikhat sunga hi Yetziat Mitzrayim, Egypt a kona potdoh hi 10 vei geldoh ngai e ti chu. 10 vei seidoh ngai e ti chu. Ashkenazi ten hile gup vei seidoh uvin tin, eiho Sephardi ten 10 vei seidoh ngai e ti chu. Ale ta chu, hiche chu Khatam Sofer hung in tin. Khatam Sofer in ipi asei em ti ahile, mi khat bang chun dammo ta le la ti chu. Na. Dammo ta hen lang, tao thei louvin um ta le, Seder dungjuiyin, Shacharit a Seder dungjuiyin tao ta hih hen lang hile, 10 vei asei lhing lou ding tai ti chu. 10 vei asei lhing lou ahile, ipi ti asuh lhing ding ham, iti ahile 10 chu asuh lhing ding ham ti ahile, Halakha, Yetziat Mitzrayim chungchang thu kiseina ho jong chu, Halakha ho jong ajil le, suhbulhit thotho ahi ti chu. Chuti ahile hiche Magen Avraham, Orach Chaim Siman, Samech Zayin, Saif Aleph na a chu. Masechet Berachot Daf Yud Gimel Amud Bet na a kona ladoh in tin. Chuti ahile mihem khat in nikhat na 10 vei, Yetziat Mitzrayim hi phahpoh ding tin ahi chu. Aloupi dan chu. Ale, Yetziat Mitzrayim a chu, veleu chun. Zecher Yetziat Mitzrayim kiti chu na. Zecher Yetziat Mitzrayim, Mitzrayim te potdoh mong mong ham Egypt a pat na. Question chu. Question hung potdoh pai kit nei chu. Zecher Yetziat nasei ding dan chu. Zecher Yetziat Bnei Israel Mitzrayim ti tang o. Na. Ipi jeh a Zecher Yetziat Mitzrayim nati ham. Thucheng chu namat tu uvam. Zecher Yetziat Mi Mitzrayim ti tang o. Mi Mitzrayim nati le from Egypt tin ahi chu. Tua chu Zecher Yetziat Mitzrayim bou nati ahi chu. Mi khat nahap lou ahi chu. Mitzrayim chu akho min mong mong hi, agam min mong mong hi chu. Egypt tin ahi chu. Zecher Yetziat Mitzrayim. Egypt te potdoh geldoh in ti chu. Egypt te potdoh kha mong mong o. Egypt chu tuchan gei um den nalai kho le, Egypt chu Egypt, Egypt hi jing jeng nalai kho la. Itia potdoh kha uva, ti chu kisei ham ti chu. Asei dan adih poi ti chu Khatam Sofer in. Ipi kiseina ham in vet diu ahi ti chu. Egypt a pat a ihung potdoh u chu, tun a shortcut ngen a kasei ding ahi chu. Akinelna ho pipi ho chu sei leu hen, nom chu nom intin jongle isot val diu hintin. Tun, Khatam Sofer in ipi ti adonbut nam ti ahile, Egypt a pat a ihung potdoh uva hi, itahsa u bou potdoh ahi ati chu. Itahsa u bou potdoh in ilhagao hung potlou ahi chu. Ilhagao hung potlou ipi jeh a Pesach jou jou a chu Pesach ni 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 a kona khu Sefirat HaOmer isem u ham ati chu. Na. Zohar lekhabu in Rabbi Shimon Bar Yochai in ipi ti asei am. Sefirat HaOmer khatvei nasim ahile, nalhagao in Egypt a pat a kal khat ahin sun ahi ati chu. Ni ni nasim le kal ni. Ni thum nasim le kal thum. Tia kal ahin sun, ahin sun, ahin sun, ahin sun, ahin sun a. 49 vei nasim teng le Egypt boundary hung potdoh ahi ati chu. Tuta dia chu, ahung potdoh ho chu koi ham. Itahsa u chu Egypt mi hi nalai chu. Egypt hina inei nalai uve chu. Tua eiho sei ding dan chu. Zecher Lechiyat Manipur iti diu dol ahi chu. Inlang tin lai ho chun. Zecher Lechiyat Manipur ati ngai chu. Ajeh chu ipi ham tile. India lang khu, inlang hitalou hintin. India lang iti jijiu ngai tan tin. Inlang tin lai ho chun, Zecher Lechiyat Manipur ati tabang bang ahi chu tua hi sei u chu. Veta vang tua chu. Egypt gam a pat a. Egypt gam a pat a hung potdoh u chu, Twikhanglen in kan u chu ham. Egypt a pat a hung potdoh u chu ham. Hoijo chu ham Egypt a pot chu. Kibang am. Tun, Zecher Lechiyat Mitzrayim, Khatam Sofer in jong Magen Avraham sei banga chu, nikhat a 10 vei phah puh ding ahi iti tauva ahile na. Ale, Az Yashir khu saleng, Egypt a pat a potdoh, phah puh kahi dem. Khatam Sofer in, Khatam Sofer tupa, amoupa, achanu jipa in, Rabbi Akiva Eger kitipa in, ipi ti asei em ti ahile, ahipoi ti chu. Akisai na um, akijop man na umpoi ti chu. Kiryat Yam Suf toh, Yetziat Mitzrayim akijop man na umpoi ti chu. Kiryat Yam Suf chu chom beh ahi a, topic chom beh hintin, Yetziat Mitzrayim chu topic chom beh ahi chu. Ihung potdoh pau chu. Ipi jeh ham iti ahile, Twikhanglen in galkai masang siva chu, Israel chate ho hi pakhat ti chu. Bitachon anei pouve ti chu. Kisonna anei pouve ti chu. Ipi jeh o, ahung potdoh uva, Egypt a pat ahung potdoh uva chu, amaho deisah tah a ahung pot u ham. Egypt mite deisah tah a ahung potdoh u ham. Loupi chu. Gotna ti som jeng anei jeh uva nachang tah le isol u bou chu. Force ahi chu. Mi khat chun, suhpa khat chun, asuhpa, apupa in, chetan ken suh kangai chu tapoi. Chen lang, nomtah in potdoh tan. Tihen lang hile, apot potna ang chu kicha lou hila um ding ahi ti chu na. Freedom kisa ding ahi chu. Tuta dia chu, Am Israel te hung potdoh uva chu, ipi ham kisei chu, ni thum kut ma kache diu ahi tiu chu na. Ni thum kut mang dinga bou kiche ahi chu. Hethem a. Chuti ahile, ipi ham, Mitzrayim hi nalai chu. Itahsa u jong chu. Ilunggel u jong Mitzrayim hi nalai chu. Egypt kihi nalai chu. Kipotdoh tahtah nailou tin ahi chu. Hichepa chu, Twikhanglen in galkai uva, Egypt mite ho twiin ahin sup, ahin lhup a, athilong u twiin ahin luhdoh chu na, vapang langa. Ahin luhdoh a pat a bou chu, bitachon anei pan u ahi ti chu. Chukit jongle thil poimo khat. Pathen in Moshe Rabbeinu chu tenggol apeh chu la na. Israel te nasan, Egypt mite nasan in jong, ipi ti agel uvam. Az Yashir isah uva khu. Vaya Aminu ba u Moshe avdo ati tau chu na. Chuin, alhacha Moshe le Pakai chu atahsan tauve ti chu. Hiche masanga chu atahsan lou ham. Twikhanglen in galkai jou uva bou chu, Am Israel ten la asah uva, Vaya Aminu ba u Moshe avdo atiu chu. Chuin, alhacha Mose le Pakai chu atahsan uvin la asa uve ti chu. Hiche masanga chu atahsan lou chu. Ipi ti tahsan lou kiti thei ham ti ahile, tenggol chu. Moshe Rabbeinu in tha anei pon, atenggol abol ahi ati uve chu. Ama imacha hilou pi a, atenggol chu hin choi tang ken nang bol tah tang ti chu. Tuchen geiya chu twikhanglen igalkai masang chen gei uva chu tenggol jeh ngen a goi u chu. Mose hi Pathen lhacha ahipoi, Pathen messenger ahipoi tia gelgel nalai u ahi ti chu. Achu bou, passport jong asei tah chu la. Passport jong asei chu. Passport jong asei, sign jong tamtah ape, ahivang chu tahsan dihlou tin ahi chu. Chu, atenggol bou chun ahuhdoh dan a kigel uve chu. A Mose chu hilouvin, tenggol chu. Tenggol a chu koi u ahi ti chu. Hia chu min tenggol nape ahile tenggol chu ikhat val hih in tin ahi chu. Kiletsahnan mang hih in tin ahi chu. Atenggol chu amanna ding dol in mang in lang. Aman louna ding dol a naman ahile tia chu min nagel ding ma ahi ti chu. Atenggol bou kichat ding ahi ti chu. Nang nan kichat lou diu ahi ti chu. Chukit jongle, Pathen in ipi jeh a Moshe Rabbeinu chu lhale gam a twi hung um phat, twi hung lou phat na chu sung ajep le, sung ajep jeh a Israel gam lut lou ahi tiu chu na. Diot tamtah umna chu jongle, sung ajep jeh a jong chi khat ahi chu, jat khat ahi chu. Sung ajep jeh jong chu, ajeh khat ahi chu. Sung ajep jeh a, twi potna dia, sung ajep jeh a, Israel gam lut lou ahi kiti lou thei chu. Ipi jeh ham het uma. Sung chu ipi a jep ham. Tenggol a jep mai chu. Pathen in adei chu ipi ham tile Moshe Rabbeinu. Egypt gam chena gotna song mo chu tenggol jal a nabol, tenggol jal a nabol dan a min ahet ahin, tua apat nakhut bou naman ding tai. Nakam toh nakhut bou naman ding tai ti chu adei chu. Chin lang sung ho chu gakihoupi in ati chu. Gadong in. Koi pen a kona twi napot diu ham tin gadong in ati chu Pathen in Mose koma. Atile Mose in gabol lou in tin mol a gajep mai chu. Ken tuni nikho a, kei messenger mong mong, kei solchah mong mong nahi, nakiphongdoh hen kati ahile, natenggol nagaman teitei nalai ham ti chu. Chuja chu gotna pia Israel gam alhut lou ahi ti chu. Tov. Chulai Egypt gam a pat a potdoh chu Egypt mi atina jeh chu ipi jeh ham ti ahile, ilhagao hung pot nailou ahi ti chu. Ilhagao hi atheng tah Egypt ngaina hung inei nalai u ahi ti chu. Egypt ngaina anei nalai u, chukit jongle eiho veleu chun. Lhale gam a neh ding hung umlou phat na chu, ipi ti tauvam, manna chungchang thu a chu ipi ti tauvam ti ahile, he gaden, louthul kaneh lai, sa kaneh lai, ti ho chu kageldoh in kalung ahel tave ti uve chu. Itia sa naneh kha mong mong ham ti chu, Egypt gam a chu. Sa jong naneh kha lou, louthul jong naneh kha lou pi chu. Lechem, mut deh duh ho bou, mi naneh sah bou chu. Nga naneh ahi jongle, nga manna asol uva ahi jongle, cha hi, eimiten ngari in duna khat hung potdoh chu. Nga manna asol jiuve chu, Egypt miten. Nga manna asol jiuvin tin, nga aneh u jongle, ipi ham, chulai khang a chu fridge um nailou chu. Nga amat val ho, aneh val ho chu, hung namset tengle bou, apeh jiuve chu, Israel te chu. Hichea kona chu ngari du peipei u ahi ti chu. Ale tun. Zecher hi chu achong chun hena. Zecher hi. Chuja chu ngari naneh tengleu Zecher le Yetziat Mitzrayim tile jia. Ale tun. Topic chu malut kit utin, point point a bou sei tautin. Shemot bung 11 chang 2 na a chu. Tuchung parasha u. Pathen in, Daber na be'oznei ha'am ti chu. Lungset tah in, mipite chu kihoupi in lang. Nei le gou ho gakilah u hen ti chu. Na. Parasha masa langa muthim a chu. Muthim a chu ipi agabol uvam Israel ten. Egypt mite in jouse agakhol u ahi ti chu. Muthim chu ni gup sung chu hi a, thum vei ni thum sung chu chalo thei nalai. Ni thum, ni li ni a pat na chu koima chat talou hi chu. Umna ta chu um jing u. statue tabang bang hi jing tau. Hiche kah lah a chu Am Israel te in, Egypt mite in jouse hi gakhol u ahi ati chu. Gakhol uvin tin hoilai a chu sana akoi am, hoilai a chu dangka akoi am ti jouse gahet u. Agahet uvin tin Egypt a pat ahung potdoh ding uva chu, apupu teu koma chu gache uve ta chu. Ana toh toh na teu koma chu na. Hiti ti hin nasanau neipe uvin. Khat in apeh uve chu. Chulai uphul noiya nakoi jong chu neipe in, tia asei u ahi ati chu. Anei agou jouse ahin chompeh u ahi ati chu. Hiche a hi Pathen in. Hashem chun Egypt te chu amaho dinga ahung phalsah ahi ti tabang khat jong kaja kha. Tabang ti. Alou thei lou jela. Ajeh chu, hitia chu asoldoh louva, amanchah ho, athil ho chu, asana dangka ho chu apeh louva ahile, langkhat kit na chu apeh louva ahile, gotna neh be be diu dan a kigel uve chu amahon jong, Egypt miten jong. Chulai kasoldoh vah lou ahile, kaneh be be diu ahi ti chu kigel uve chu. Ale tun, chu langkhat kit na jong Pathen in Abraham koma ana kitepna sa jong hi ana. Nei le gou tamtah puma hung pot diu ahi, ti chu hin tin. Hiche jeh a chu Pathen in, Daber na be'oznei ha'am ti chu. Am Israel te chu lungset in seipeh in, nei le gou ho githum u hen, ati chu. Pathen in Mose koma request abol e chu. Na, ahung kiti teng le. Daber na, na. Daber na be'oznei ha'am. Ne, na kiti ho hi, i ve pa, please tin ahi chu. Lungset tah in tin ahi chu. Pathen in Mose Rabbeinu koma lungset tah in ati ahi chu. Agel ta ma. Ale tun. Hiche a hi, langkhat kit na hi Am Israel te hin alah nom behseh lou ahi ati chu. Ahivanga chu tu pet ta dia chu ipi jeh a chu Pathen in Daber na ati ham, na pa chu man ham iti ahile, alah teitei na diu ipi jeh ham, Abraham koma ana kitepna pa chu abulhitna dinga, lolhinna dinga. Chuti lou ahile, Pathen in hitia chu request abol lou ahile, Am Israel ten nei le gou ahin kilah lou hel diu ahi ati chu. Ahin kilah lou uva ahile, Abraham in complain hung bol ding ahi ati chu. Pathen in Abraham ka koma complain hung bol ding ka ngai ngam poi. Hijeh chun na ati chu lungset tah in. Ale langkhat kit na jong hausat toh. Devarim bung 42 chang 16na a chu. Vayishman Yeshurun, vesamanta, ve'asita, kisita, vatirosh ti chu. Mi khat chu ahung thao a, ahung hausatna a le ahung thao in, ahung thao ahile, athao ahung tam in, aphe ahung tam in ti chu. Chuteng le chun Pathen natoh ahin don ji tapoi ti chu. Ipi a kipan ham, ahausat jeh. Hausat kiti a yetzer hara toh, na hausat a na yetzer hara toh, na vaichat pet a na yetzer hara kibang poi ti chu. Chupet tah chu Am Israel ten ipi jeh a nei le gou chu chom nom lou u ham tile, yetzer hara chu het u ahi ti chu. Hiche yetzer hara chu adei lou jeh uva alah nom lou, ama Pathen in request abol tho leu ahi chu. Chuphat a na changsal a gathum u ahi ti chu. Ale tun, alangkhat kit na, hiche jal a jong chu Pathen in, na, Mose koma, please, lungset tah in, ti thucheng asei jeh a jong chu, Mose Rabbeinu in chance anei ahi ti, khonunga Am Israel te in milim semthu bongnou ahin hou uva chu na. Bongnou ahin hou uva chu Pathen koma, Pathen deh theina dinga lampi hung um ahi, thangkamcha hung um ahi ti chu. Ti chu Mose Rabbeinu in thangkamcha anei chu. Khonunga ipi ti tam, Pathen ve tang kasei hilou. Sum le pai tamtah napeh jeh a, dangka sana dangka tamtah napeh jeh a, hiche bongnou ahin sem lou ahi, ati chu. Chea chu ipi asei em hiche masang jeh a chu. Macheini na misifrecha ti chu Moshe Rabbeinu in. Lungset tah in na lekhabu a kon in kamin noimang in ti chu. Macheini na. Pathen in daber na be'oznei ha'am ti a thucheng ana sei bang bang a chu Moshe Rabbeinu in jong macheini na misifrecha. Na ati pa chu ipi remind abol ham tile. Chulanga Egypt gam a daber na be'oznei ha'am ti a ana sei pa chu. Hiche pa chu remind abol ahi ti chu. Ale tun. Shabbat Shira lut leu hen. Tuchung Shabbat hi Besalach, Parashat Besalach hi Parashat Shabbat Shira hi ji chu. Ipi jeh a Shabbat Shira hin Sabbath sira khel khel hin min chom anei chom ham ti chu. Na. Hapta kit le khun Parashat Yitro i sim diu hi a. Parashat Yitro a chu Torah in san diu ahi chu. Torah san chungchang thu kisei ding ahi chu. Ipi jeh a Sabbath Matan Torah kiti lou ham. Na. Sabbath masa. Sabbath masa jong chu ipi jeh a Sabbath Yetziat Mitzrayim kiti lou ham ti ho chu. Potdoh thei chu. Ipi jeh a Besalach chu Sabbath sira tia kiminvo ham. Ipi jeh dem, na lunggel u. Ajeh chu ipi ham tile, la jeh ahi ti chu na. La jeh ahi ti dinga jong chu, Parashat Ha'azinu jong khu la hi kit ahi chu. Ahivanga a Sabbath chu, Sabbath sira kiti kit dih lou pi a. Ipi jeh ham iti ahile. Confident nei ta Pathen in vahchoi pa chu jia chu hung Sabbath sira kisa. Rabbi Yitzchak Mivurka kiti pa in Chidushei Harim question abol in tin, a lekhabu Yagdil Torah kiti lekhabu a chu Chidushei Harim question abolna a chu ipi ti adoh am ti ahile, ipi jeh a Sabbath Matan Torah ti ho kisei lou a, ipi jeh a Sabbath Yetziat Mitzrayim ho kiphuh lou a, ipi jeh a Sabbath sira kiphuh ham. Ajeh sir isa jeh uva chu. Na, ipi jeh a Sabbath sira tia kiphuh ham ti chu. Yetziat Mitzrayim sah manman ahile, la isah manman u hi ding ahile, Parashat Ha'azinu hong la hi ahi chu. La tamtah Sabbath um ahi chu. Hichu chu ipi jeh a sira kiti lou ham tia question adoh ahi chu. Ajeh chu ipi ham ti ahile, poskim atamjo in jong asei u. Parasha atamjo hi, iti hun paragraph, paragraph, paragraph a kijih ve ta. Ahivanga chu Sabbath sira a, ajeh sir hi ipi ti kijih am. Sefer Torah ho ipi ti kijih am tile, line ni a kijih, paragraph ni a kijih chu ti ahi. Ne thi mo chu na. Adang ho le paragraph tia khat a kijih chu. Ama hile ni a kijih chu ti ahi. Tia chu sira kiti ahi ti chu. Sefer Ramatayim Tzofim kiti lekhabu a chu. Hamila Israel, Israel otiyot hi na. Yud Shin Resh Alef Lamed hi. Hiche a kona hi ipi kikoudoh thei um am tile, Yesh 60 ribo otiyot la Torah ti ahi chu. Yesh 60 ribo otiyot la Torah. Torah sunga hin 600,000 thucheng a um e ti ahi chu. Hiche chun ipi asei nam, 600,000 60 ribo chu Am Israel te ahi jat, lhagao jat ti ahi chu. Ihung potdoh uva chu. Ale tu chunga Parashat hi, Sefer Torah kiti hi, Sefer Torah kiti hi, a klaf pa ho, asavun pa ho na. Asavun pa ho Juda te tahsa hi a. A otiyot ho khu Israel te lhagao ahi ti chu. Chuti ahile klaf chunga chu ijat kijih am, otiyot ijat um am iti ahile, 60 ribo um e ti chu. Chidushei Harim lekhabu in. Ramatayim Tzofim lekhabu in kati na. Sefer Emunah Titecha in. Tun. Tu Bishvat chungchang thu a hung lut kit in tin. Tu Bishvat chungchang thu a hi, Tu Bishvat teng le hin thingna te ho hung keh uve chu. Na, thingna te ho hung thah pah kit ta. Hung thah keh kit tau. Chu masang chana chu thingna atamjo hi pul lha gam e chu, gop gam ta chu. Tua hi hung thah keh kit uvin tin, hung thah keh kit phat leu, hung thah keh kit phat leu, ipi bol uvam thingna te in, thingphung te in, la asa pan ji tauve ti chu. Na. La asa pat jiu tai ti chu. Chijeh chu Tu Bishvat toh kituh Parashat Besalach chu. Chu Parashat Sira kiti ahi ti chu. Thingphung te ho, anche te ho in jong Pathen vahchoi an pat kit nikho ahi jeh chu Sabbath Sira hung kiti ahi ti chu. Ale tun. Chidushei Harim mama lekhabu in. Hiche Rosh Hashanah Shel Ilanot. Thingte kum thah ahi banga chu, eiho dinga jong kum thah ahi ti chu. Ajeh chu mihem pa kiti chu thing toh tekah ahi ti chu. Mihem chu vadung panga thing keh tabang ahi tia, hisapna example tamtah ape chu. Hiche jouse mihem hinkho toh, thingphung hinkho akibah dan tamtah ape chu. Thing in jong hui toh, nisa toh, leiset toh, tui angaichat. Hitobang ma chu mihem in jong hiche jouse chu kingaicha soh kei chu. Thing in jong ga asu, mihem in jong ga kisu ahi chu. Hitobang a chu tamtah kibahna um soh kei hintin, ahile chujeh a chu thingte kum thah ahi tah le, nanga ding jong kum thah ahi ti chu. Kithah pan in ti chu. Kisem thah in ti chu. Tua hi chance ahi chu. Chance hintin, imu tom tom pa ikhop uva ahile, na tom nom tintin le chu khop poi in kahe pon. Hiche pailha taute iti leu vang chu, Torah isei pat u ngai tai chu, ikam u kiti chu, Rosh Hashanah jong hitan tin. Thingte kum thah ahi ahile, mihemte dinga jong kum thah tin ahi chu. Hiche a hi kot kihong ji ahi chu. Ahile Chidushei Harim in. Kol mi shekore besimcha shirat hayam. Az yashir hina. Az yashir kikhop teng le, Az yashir hi hung kisah teng le, kipah tah le. Kavana nei tah a sa um ahile, mochalim lo kol avonotav ti chu. Achonsetna jouse kinoi theng ding ahi ti chu. Ipi jeh a shirat hayam khel khel ham. Ipi jeh ham iti ahile, mi khat bang chu pung 6 le keh a Shacharit amang ta e. Pung 6 le keh a Shacharit aman ahile, pung 6 le minute 40 vel a chu, Az yashir ahin phah e chu. Hiche pet tah chu ipi ti ham mihem pa chu. A imut suh nalai chu. Mut fuh nailou pi chu. Chulai tah chu Pathen thilbolna, Pathen miracle na bolpeh na geldoh a, kipah tah a, na lungthim mangcha a, na imut pa gel lou a, na lungthim mangcha na gasah ahile, na chonset jouse kithoidam ding ahi ti chu. Parashat Besalach khel khel hilou a jong, kikhop seh le shirat hayam hina. Az yashir Moshe hi. Hiche kipah tah a na sah ahile ti chu. Hasidic ho, kihouin vel a ho, kache leu chun. Az yashir ahin sah teng leu. Athukao jong kaito ve tau ding. Tui kan di tah tah tabang a ho na, hung kigong ji ve tau, hung kigong ve na, action tah tah in bol ji ve tau, Az yashir ho. Thanop um a um ji chu, ti idip jong bung, bung, ti jing ji chu. Chulai chafat na hung che leu chun. Sabbath ni le, Az yashir ahin sah diu chu, kithong ji ta, vu, vu, ti jing ji chu. Az yashir toh, Kedusha ho na, Amidah Kedusha ho. Chung kisei teng le vang chu, idip jong cha rut jing ji chu. Itimul jong kilip leu jing ji chu. Thanop um a um ji chu. Eiho lai a pi he kaden. Ipi titi asah, silki loi ki asah diu loi toh. Ale tun. Tun, ipi jeh a chu Az yashir hi Az tia kipan ham ti chu. Na. La, chule, tia kipan um kha mong mong ham ti chu. La, la kiti ngal a, Az tia kipan mong mong, ei pao le di le, chule, ti ding ahi chu. Kipat ding dol hilou ahi chu. Thucheng mong mong, la kipatna hilou ahi chu. Az yashir kiti chu. Ipi jeh a Az yashir tia kipan ham ti ahile Moshe Rabbeinu in Az a chonset abol jeh a Az mama a tikkun abol ahi ti chu. Ipi Az a ipi asuhkhel um mo. Kol Az ba, ban le Moshe Rabbeinu in Egypt gam a ahung a Moshe, Pharaoh koma thu ahung sei a chu na. Pharaoh koma thu ahung sei a chu. Ven, kamite soldoh in tia ahung masat penpen a asei a chu. Hiche jou a pat a chu Pharaoh in ipi abol ham. Strict cheh abol a, cheh jong pe talou ahi chu. Cheh jong ape talou, natoh hahsa cheh pe ahi chu. Chea chu Moshe Rabbeinu in Pathen koma ipi ti asei ham ti ahile, kei kaga che a pat in, ati ahi chu. Na. Kei kaga che a pat in Az ati ahi chu. Kaga che a pat in, Am Israel te chunga gentheina alhung cheh e ati ahi chu. Hichea chu Pathen in ipi asei ham. Chidushei Harim lekhabu a chu. Pathen in songkhol anei e ati chu. Mihemte het dinga chu na. Songkhol anei in, asongkhol chu, asongkhol min chu Tiferet akiti e ati chu. Kabbalah a Tiferet khu na. Hiche Tiferet khu Pathen songkhol ahi ti chu. Hi Pathen songkhol chu, songkhol jouse hin logo anei e ti chu. Logo anei in tin ama logo chu ipi ham ti chu. Tiferet a songkhol chunga chu ipi logo kijih am, iti le Az a kijih e ti chu. Adidas hilou, pipi hilou. Ama a chu Az kijih e ti chu. Ipi jeh a Az chu aman logo a aman ham? A khote met la ipi ham nahet uva? Pathen seal ipi ham? Pathen seal chu emet itiu chu na. Pathen seal chu hile thutah emet hi a. A logo chu hile Az hi e chu. Az chu ipi ham iti ahile, Aleph toh Zayin na. Aleph chu 1 tin hi a, Zayin chu 7 tin hi a na. Echad tin hi chu, Zohar lekhabu in, Maharal in, Zohar lekhabu hitin akijih e ti chu. Aleph chun Echad, Echad Rochev al Sheva tin hi ti chu. Echad Rochev al Sheva ti chu ipi ham ti, mi khat in sakol kangtalai sagi, sakol sagi atol e tin hi chu. Driver tin hi chu. Sakol sagi chunga driver tin hi chu. Thu sagi, van thu sagi pa sei na hi ti chu. Van thu sagi noiya um jouse chu ama khut a um tin ahi, tin hi chu. Az chu. Van thu sagi chu la. Leiset continent jong seven na. Sagi chunga thunei pa tin hi chu. Sagi chunga khat um nalai pa tin hi chu. Az ti pa chu na. Chijeh a chu Pathen in, oh, Torah sunga Az kiseina tamtah um e chu. Hiche jouse sei uva le ijan khovah diu hin tin jeh a chu. Az atina jouse chu Pathen in atit jong hilou, Az kiti hi Hove a jong naman thei, atit a jong naman thei, past a jong naman thei chu. Chuti ahile Az kiti chun ipi ti ledoh thei kit ham tile, En Zman tin hi chu. En Zman. Aleph chun En tin hi a, Zayin chun Zman tin hi chu. En Zman, Pathen koma timing umpoi tin hi chu. Pathen chu Hove a jong hi, atit a jong hi, avar a jong hi. Past, present, future, ima jouse a Pathen tin hi chu. Khat seh bou um, khat seh bou hi tin hi chu. Hiche ho jouse chu nangin, kathucheng kalogo mangcha a nangin, kamite agenthei uve tia complain nahung bol. Hijeh chun sempha natia, Az Yetzirah chun sempha ahi ti chu. Chu kit jong na langkhat kit na, Az Yetzirah hi verse 18 um in tin. Amidah 18 tabang bang a chu na. Amidah 18 jong 19 ahi ti um e chu na. 19 dih cha nasim a le 19 ahi chu jongle. Az Yetzirah jong chu nasim le chun Az Yetzir Moshe, Az Yetzir Moshe Ufrin Hasir Hazot. Ati a pat a khu isim tha kit na 19 hi thotho kit nei chu a. Az Yetzirah jong. 18 hin tin, 18 pa inunggu u 18. Backbone pa hi 18 um in tin, hiche 18 ho hi future tense hi chu, Az Yetzir chu. Na, Yasir. Past hile ipi ti nasei dia. Asar ti nati ding ahi chu. Ahilou le Asar nu kiti ding ahi chu. Yasir hung kiti teng le chu ansah kit ding tin ahi chu. Khonung teng le ansah kit ding, koi ham ansah ding? Mashiach in ansah ding ahi ti chu. Mashiach in hiche la verse 18 nei la ansah teng le tinggu 18 nei ho kitho ding ahi ti chu. Tinggu 18 nei jou lou ho chu tho lou ding tin ahi chu. Tua hi imu itum sot uva hile itinggu jong mang cheh cheh ding ahi chu. Hiche na dinga hi ipi ngai ham ti ahile, Torah thu a kihapi api ngai ahi ti chu. Lashon hara kiti hi seilou ding ahi ngai chu. Lashon hara phatchomna umpoi ti chu. Gul in jong mihem pa hung chu ahile ipi phatchomna nei mong mong ham ti chu. Chonset dang jouse a phatchomna um nai ti chu. Pao mo lou a. Chuti a chu mu tumna tum tum jing ngai ta chu la. Mu tum tum jing nom ti nei ta chu la. Ale tun, hiche gul dong khun. Gancha dong khun, lion khun sakhi adel ahile. Sakhi adel ahile. Del kit a adel a, thachol tah a adel a, amat na ahile ipi alo ama nei chu. Phatchom mai chu, thachol man na. Gul khu lel lel a leikua a pat hung kithol doh, hung kithol doh, o ma Lelcha, lela, lela hung kithol doh a, mi keng khum in achu a, achu pa chu aneh jong kit lou nalai chu. Achu chai le jam ei chu. Ipi pha chu mo. Lashon hara isei ahile ipi phatchom ham ti chu. Phatchomna um poi ti chu. Vana jong hilou, phatchomna jong hilou, Chafetz Chaim in ipi ti sei am. Lashon hara ipi jeh a kipan ham, mi phah jou lou ho bou kidem ahi ti chu. Mi phah jou lou ho kiseise ji ahi ti chu. I khut noiya um thei ho kiseise ngai poi ti chu. I khut noiya hung um ngap lou ho bou hi kisei ji ahi ti chu. Chafetz Chaim in. Hakdama khu sim leu chun Chafetz Chaim a. Hoitah a sei jing e chu. Tia Lashon hara kiti hin leiset asuhset hin tin. Tuchung parasha jong ve le chun. Lashon hara jeh a iche uva, kam phalou pa koma i ga suhchan uva chu Pera, Pharaoh. Na, kam i ven lou jeh a, i kam u phat lou jeh a, Pera, Pharaoh kiti pa koma i ga lhun u. Ale, chua chu ipi ti na in toh uvam, ba Pera kha. Pare kha na in toh kit uve chu. Pare ti chu jom thel a, thagum mama kichol phat jong umlou, hafsaka jong umlou a, tia. Kinon jel a na hung kitong. Pare kha kitong. Na. Ale, ahung potdoh na ding, ahung potdoh na ding, Egypt a pat ahung potdoh na ding, a passport ipi ham, Pakot, Pakat iti kit nei chu. Ahung potdoh uva le ipi kut iman uvam, Pesach iman kit u ahi chu. Ipi ho chu jouse ipi jeh ham, pe jeh ngen ahi chu. Kam jeh ngen tin ahi chu. Tov, achaina dingin, achaina mong mong dingin. Shabbat Sira chungchang thu halakha neo khat sei leu hen. Shabbat Sira teng le hin, lechem hal ho hi vachate kipe ji ti ahi chu. Magen Avraham in ipi ti asei em ti ahile. Hiche, Magen Avraham, Mishnah Berurah, Mishnah Berurah, Siman 324, Halakha 31 na toh, Orach Chaim 324, Siman 324 na toh. Hiche a chu ipi asei uvem ti ahile, mihem khat in, hitia, Shabbat Sira teng le vachate lechem halpeh ding nati ahile, mihem in ineh, mihem neh thei kiti chu gancha kipe ngailou ahi ti chu. Mishnah Berurah Siman 324 na chu. Asur ahi chu. Mihem neh thei kiti hi ganchate kipe ngailou ahi chu. Mihem in aneh theilou ahung hi teng, alui teng, amut teng, aui teng le bou gancha kipe ahi chu. Mihem neh thei nalai kiti ho chu gancha kipe ngailou ahi chu, asur ahi chu. Chea chu, chuti ahile tuchung Shabbat hi, vachate chu lechem halpeh ding nati ta ahile builou ham ti chu. Eiho ineh lai, ineh thei lai pi khat, vachate peh ding chu asur hin tin, ganchate peh ding asur hin tin. Ipi tin nabol ding ham ti chu Magen Avraham in Siman 171, Halakha number 1 na a chu, Rashi ruling mangcha a asei in tin. Ipi ti asei em tile, chapang kum 13 lhing nailou ho na. Pasal, numei 12 lhing nailou ho toh, pasal 13 lhing nailou ho hi, pehsah ding ahi ti chu. Ahoina peh ding ahi jongle. Ajeh chu amaho hi neh le chah chungchang thua isur aum naipoi ti chu. Eiho alen hon vang chu hithei nai. Eihon alen hon ipeh ding uva ahile chu ase ho. Se behseh hilou, neh thei ahi, mihem neh thei dinga jong, mihem neh dinga jong kilom behseh hitalou. Na, ase jong hi jep kit, jep nailou, ti ho. Hicho chu napeh thei chu alen in. Ale tun, Shabbat nia chu, Shabbat nia dinga chu, hiche chu, asur hi kit nei chu. Na, gachoi doh ding, vacha ho gapeh ding, asur hi kit nei chu. Langkhat kit na. Ale ipi ti nabol le, Shabbat lut masa peh ding ti nei chu. Ipi jeh a vachate chu, hiche chu lechem hal kipe ham iti ahile, lhaleh gam a manna, Pathen in manna eipeh uva chu, Pathen in Moshe Rabbeinu koma, mipite koma seipeh in, Shabbat ni le manna lhalou ding ahin, hijeh chun Friday ni le akop a ding kilah uvin ti chu. Na, Shabbat ni le lhalou ding, ajeh chu Shabbat ni kicholdo nikho ahi. Shabbat ni le lhalou ding, atisa. Moshe Rabbeinu aphon ta. Datan toh Aviram hung hon a. Ipi hung bol hon am ti chu. Amani neh ding laipi chu mipi jouse ponbup mai a the hon e ti chu. Shabbat ni jingkah matah kithou hon in tin. Mipi jouse ponbup mai a gathe hon e ti chu. Moshe Rabbeinu thusei adihlouna teitei dinga chu. Adih poi ti proof na thei thei dinga chu. Agathe hon e chu amani ngol lo ding tin ahi chu. Chen gei chu kipe e chu hi. Hichen gei chu alamkai adeh uve chu. Ale cha chu che hon in tin gathe hon ahile, amani kinung lele ahi vachate hung ne chai uve ti chu. Mipi ho kithokah in. Mipi ho kitho masangin vacha tin hung ne chai tauve ti chu. Datan toh Abiram the jouse chu. Tele mipi te hung tho nung uva, mipi ten. Datan toh Abiram. Mipi ho hung kitho uva, in mai vet uva le, imacha umlou na. Mose thusei adih e, ti uve chu. Vacha te chu neh da hen lang hile, Mose hi ajou hi bou e, ti diu ve chu. Hichen geiya chu, Mose Rabbeinu Pathen thusei khat na. Pathen solchah pa adih theina dinga chu, vacha ten panmun ahung lah uve chu. Chijeh a chu gratitude kipe e chu. Min ichunga khiujang tep thilpha ibolpeh uvin le, damsunga haimil lou ding ati chu. Khiujang tep a nan kithopi chu nangin, khiujang tep hilou, saipi tep a nan kithopi ta chu. Saipi tep jong chu khatvei seh seh hilou, somvei langa na kithopi ta chu. Khiujang tep a na kithopi a ken, ka le dit tai tia haimil ding hi dih poi ti chu. Na damsunga na haimil lou ding ati chu. Ti chu gratitude kiti chu. Gratitude nei kiti chu, Juda ahi ti chu. Gratitude neilou kiti chu Juda ahipoi ti chu. Erev Rav hi mei thei chu gratitude neilou vai le. Hung uva hile lamkah la kon eina ngau a. Tu chunga chu. Twikhanglen in galkai uva lamkah la kon eina ngau am. Abet pan eina ngau ve chu. Goldup in. Amalek ten eina ngau ve chu. Thousi toh tekah ahi chu na, ama hi. Thousi hung khu beng na koma hung leng le le ahi chu, beng tang, kitang lha ding ahi chu. Minute 10 jou le hung kithou kit ding, nahung vel kit ding ahi chu, beng kit tang, kithou kit ding, hung kit ding ahi chu. Thousin kichat nei poi ti chu. Mi jousen ei kichat tau chu, Twikhanglen ei kepeh u chu Pathen in na. Nam jousen, mipi jousen mu uve chu, India te jong na mu uve chu. Dekho, kya baat hai, ti uve chu. Ale, mi jousen mu a Pathen in. Pathen in Am Israel te dinga thil kidang abol dan, mi jousen ana mu uve chu. Khona twi don ding pa nasan jong mu uve chu. Chijeh a mi jousen Am Israel te agin u tai ti chu, kichat gam u tai ti chu. Koima chan atham ngam lou tina hitai chu, anai ngam talou e chu. Chulai a pi chu mi koi hunga, Amalek hunga, twi chu hung suhdam ahi ti chu. Ambatia ati chu, tekah na chu, Chachamim ten. Ambatia sunga, bathtub sunga na, bathtub sunga. Bathtub sunga hi twisa um ahi chu, twisa so lit let ahi chu. Koima kichom lut ngam lou ahi chu. Koima kichom lut ngam lou, Amalek te hung kichop lut, hung kichop lut, hung kichop lut, phat a twi chu asuhdap lou ahi ta chu. Chuphat chu midang jong angin lou pat ahitai ti chu. Ipi jeh a, Amalek te jeh. Chijeh a chu kichat nei poi ti chu. Langkhat kina khatvei jong isei sau hita hi a. Amalek hi thousi toh tekah ahi chu. Thousi toh tekah in tin, Sofer Stam pa in Pathen min ajih chu, Echad tia ajih chu na. Echad ipi a kichai em, Dalet a kichai chu. Dalet toh Resh ipi ham kikhetna. Dalet pa ho tia, atolam na gaval jep mai chu na. Gaval jep in tin Resh khu hile gaval lou ahi chu. Achepa khu umlou hile, anunga gaval pa khu umlou hile, Resh toh thakhat chet ahi chu. Hiche khu thousin ipi hung bol dem ti chu, Rabbi Akiva in a student pa koma asei chu. Sofer Stam nahile kiveng phan ati chu. Ajeh chu na ing twi sunga chu thousi lenglut ding. Lenglut in tin thousi chu vom ta chu. Hung lenglut in tin na Dalet chu hung jui ding. Na Dalet chu hung jui a le te ajui jang pet na hile Resh hung kisu ding ati chu. Resh hung kisu teng le ipi kisei em. Shema Yisrael Hashem Eloheinu Hashem Acher tina ahi chu. Echad hita louvin Acher hung potdoh ding ahi chu. Hiche chu Zivug te kin ahi, duty ahi ti chu. Akhang jouse a hi Pathen khat chu Acher hung ti ding ahi ti chu. Hello. Pathen hilou pi chu nan hausat sah chu. Nan natohna hi ahi chu. Nan natohna menahel pa chu Achmut chun nan hausat sah bou chu. Na Tlush Maskoret jeh a na hausat hi bou chu. Na bank jeh a na hausat hi bou chu. Bibi Netanyahu jeh a na hausat hi bou chu. Ti chu Acher hung hi chu. Amalek hi chu, ti chu. Zivug pa isei nau chu hi chu. Tov. Chen chun nga phot utin na. Isei doh ho jouse u chu. Inu, ipiu. Yafa hi na lo. Yafa Chaya na. Yafa Chaya. Bat Sara. Ama lhagao dopsang na ding hihen lang. Lhagao chu Pathen in akicholdo du na ding akicholdo sah hen lang. Van gam a level kalto sah cheh cheh hen lang. Ban le Tu Bishvat Pathen in tu lha Lehavdil Ben Chaim ve Metim. Tunia Tu Bishvat iman diu jong hi Tu Bishvat iman diu jal in jong Pathen in theiga ho jouse chunga lhagao pengkon jouse jong eihuhdoh, ihuhdoh theina teitei ding uvin Pathen in i kavanau eisempeh u hen lang. Hitabanga tikkun hoitah iboldoh theina ding uvin Pathen in eina sanpeh tahen. Ban le tu chunga inatna ho jouse jong hiche corona itiu ham, corona itiu ham, ipi itiu ham ama hi. Amapa jong made in China hi iti pau hi. Hiche pa jong hi theiga ineh jouse hin sudam hen lang, subei hen lang, parasat besalak twikhang ding kikeh bang bang in jong kikeh suh jing tahen lang. Iseidoh ho jouse chu Pathen in phatthei bohpeh tahen. Baruch Adonai leolam, amen ve'amen. Rabbi Hanan ben Kasa omer, רצה הקדוש ברוך הוא לזכות את איש אפריקה, הרבה להם תורה ומצוות, שנאמר, אדוני חפץ למען צדקו יגדיל תורה ויאדיר.